verse 15. Uthi uYohane angqine ngaye adanduluke esithi, ube nguye lo bendithetha yena ndisithi, lowo uzayo emva kwam usuke waba phambi kwam, ngokuba waye etanci kum. Enzalisekweni yakhe thina sonke samkele kwa ubabalo phezu kobabalo. Thank you, Father. Bless your word. We are seated in this kind of weather, thirsty and hungry for your word, oh God. Speak to us in a mighty way and reveal yourself to us in the name of the Lord Jesus. Amen. Amen. This is the testimony of John, testifying about Jesus Christ. In verse 14, the book of John chapter 1 Incwadi kaJohn chapter 1 is revealing Christ ityhila uYesu being supreme. emkhulu, Though he came in the flesh, waza esenyameni, and the people saw him in the flesh. bambona abantu esenyameni. But John turned a new page. Kodwa uJohn utyhila iphephe litsha. When I say John, I mean, because there are two Johns here. Babini ke oJohane apha. The one that I'm referring to now is the one who wrote the book. Lo ndithetha ngaye ngulo ubhale incwadi. Because in the first verse of this chapter, Ekuqaleni kwesisahluko he says, in the beginning, uthi ekuqaleni the word, wayengulizwi, and the word was with God, ulizwi wayekunye and noThixo, the word was God. ulizwi enguThixo. Verse 14, Verse 14 the same chapter. kwakwisahluko esi1. The first John who wrote the book, uJohn lo ubhale le ncwadi he says, uthi and the word became flesh uzwi waba ngunyama and dwelt amongst us, wahlala phakathi kwethu, and we beheld his glory, sabona ubuqawuqawuli bakhe, and the glory as of the only begotten of the Father, ubuqawuqawuli bonyana ukukuphela kwokayise, full of grace and truth. egcwele ubabalo nenyaniso. This is John who wrote the book revealing Jesus Christ. uYohane etyhila uYesu lo ubhale le ncwadi. It's like Jesus. To me, it's like Jesus was standing here, Kum bengathi uYesu uhleli apha looked like man, efana nomntu, having flesh like all other men. enenyama efana nathi sonke. Now John looked at him uYohane wamjonga and he said, wathi, the word in the beginning, the word in the beginning was the word. uzwi ekuqaleni The wayenguzwi, word was with God. uzwi wayekunye The noThixo, word was God. uzwi enguThixo. Was looking and pointing to Jesus. Wayejongile ekhomba kuYesu. Verse 14, he says, Uverse 14 uthi, the word became flesh uzwi waba and senyameni, lived amongst men. wahlala phakathi kwabantu, Beheld his glory, sabubona ubuqawuqawuli bakhe, only glory of the begotten of the Father. ubuqawuqawuli bonyana ukukuphela kayise. Hallelujah. He's revealing Jesus Christ in the flesh, but in a supreme way. Utyhila uYesu esenyameni but esebukhulwini He's bakhe. actually saying to those who are listening, Uthi kwabo babemamele, he's not just a flesh, akayonyama he's nje, God in the flesh. kodwa nguThixo esenyameni, Above all things, ungaphezu kwazo zonke he izinto. was in the beginning. Wayenguye ekuqaleni. Now, after John was giving that description, Emveni ba enike le nkcazelo there uYohane, comes another John, kuyafika ke omnye uYohane, John the Baptist. uJohn This umbhaptizi. one was a Lona preacher. wayengumshumayeli, He had huge following. wayenabalandeli If abaninzi. you can read the book of Luke, the book of Luke is talking about this John. Incwadi kaYohane icacisa ngalona ke The uYohane, Baptist. lo The umbhaptizi. book says Ithi le ncwadi, this man was made great from the beginning. wenziwa wamkhulu He's the kwasekuqaleni. man who was living in the desert, Yayindoda ehlala entlango, eating honey, wayesitya ubusi, baptizing people in Jordan. ebhaptiza abantu kumlambo His voice waseYordani. was so powerful. Izwi lakhe lalinamandla, He would speak far away from people wayebethetha ebekude abantu, without
a sound. engasebenzisi micro, But when he speaks, kodwa xa ethetha his voice will go to people. ilizwi sharp as it lakhe was, lalifike ebantwini libukhali njengoba lalinjalo, draw the attention of men. libambe ingqwalasela And all yabantu, men will come to him. bonke abantu besiza He kuye. was great. But Wayemkhulu. now when he saw Jesus, Xa ebona uYesu he said, uthi this is the one. nanku lo. Now that is verse 15. This is the one that he was giving he was testifying about Jesus. Wayenikeza inkcazelo ngoYesu. This was he of whom I said, Ngulona bendithetha ngaye lo. he who comes after me Lo- is preferred before me. Lona uza ngaphambi kwam. He's saying that though John was a great man, Njengoba uYohane wayeyindoda but enkulu, Jesus kodwa uYesu came before him weza ngaphambi and he kwakhe. was greater than him. Wayemkhulu kunaye. John exalted Jesus. Waphakamisa uYesu uYohane. People were following John. Abantu But babelandela John uYohane. took the attention of men Wayithatha ingqwalasela yabantu and brought the attention to wayisa kuYesu. Hallelujah. And he even said, Uthi he's the one that I was not qualifying to loosen the sandals. ngulo ndingafanelekanga noba ndibophe imitya yeembadada Because he zakhe, came before me ngoba weza ngaphambi and kwam, he's greater than me. mkhulu kunam. Now the verse that I want us to focus on Apho ndifuna sijonge khona is the revelation that John is bringing forward to us. sisityhilelo uYohana asitshilela He sona. says, Uthi in his fullness, ekuzigcwaleni kwakhe, in his fullness, egcwaleni we have kwakhe received. siye safumana. Now it's us now. Uthetha ngathi ke ngo Received. In abafumanayo his fullness, ekugcwaleni being kwakhe, great as he is, njengoba emkhulu nje, powerful as he is, enamandla nje, supreme as he is, enobungangamsha, is filled with greatness. ugcwele bubukhulu, Hallelujah. The fullness is upon him. uzalisekile, uzele. For us to understand where this fullness comes from, Okuzaliseka kuze siqonde ba kusuka phi. let us read the book of Colossians chapter 2 verse 9 and 10. Christ have fullness. But where does he receive fullness? In the book of Colossians chapter 2 verse 9, the Bible says, for in Christ all the fullness of the deity lives in bodily form. Any version, it the Godhead Oh. live in Christ in a bodily form. Ithi enye ke iversion uThixo oyinhloko uhleli apha kunyana. ngokuba kuhleli kuye konke ukuzaliseka kobuthixo ngokomzimba. Thank you. Where is the fullness of Christ coming from? Busuka phi ukuzaliseka kaKristu? Kanye inzaliseko kaKristu. Yes. Isikhosa ke sinzima. I try to understand igama lithi inzaliseko. Even this term fullness is not easy to grasp. Kwa this is akho lula ba uyibambe kwale The fullness, intetho. when- Xa kuthethwa Please, when ngokugcwaliswa. you have time, when you have time at home, go and read. You can go and check in the dictionary what is the meaning of fullness. Xa unexesha ndicela uzohambe uyojonga kwi-dictionary ba ithetha uthini eligama lithi Fullness ukuzaliseka. means supremacy, Kuthetha ubukhulu bungangamsha, perfection, ukugqibelela, greatness, ubukhulu, all the qualification of goodness. zonke iimpawu zobuhle, That is fullness. kukuzaliseka ke oko. God took his fullness uThixo wathatha ukuzaliseka and gave it kwakhe to Christ wakunikela in a kuKristu bodily form. esemntwini. So God poured his being uThixo wagalela to ubuyena Christ. kuKristu, And out of that,
Christ carried the fullness. kuyo yonke loo nto uyesu ugcwele bobabu Now, when kokwakuzaliseka. John was looking at Jesus, uyohane xa ejonga he uyesu saw that fullness of God. wabona okwakuzaliseka The fullness kathixo. of God is dwelling in this man ukuzaliseka kathixo kugcwele kule in a ndoda bodily form. esenyameni. Hallelujah. Now John says, uthi ke from uyohane his fullness, ekuzalisekeni kwakhe we, the thina believers, the singamakholwa followers, have singabalandeli received. sifumene. Hallelujah. We need to understand the funeke benefits siqonde of having Christ. inzuzo yokufumana uKristu. God has to pour himself to Jesus uthixo wagalela for uKristu the kuthi benefit of the church. ukuze ibandla lifumane. I'm done. Ndigqibile. This is the preaching of the day. We're going to pray. intshumayelo yanamhlanje le God in ndigqibile. heaven, uthixo when he semazulwini sent Jesus, njengoba ethuma uyesu Jesus came in the flesh. weza esenyameni, God poured himself uthixo wagalela ubuyena bakhe when he kuyesu was in the body. njengoba So that wayesenyameni, all the followers ukuze bonke abamlandelayo bafumane ubabalo phezu kobabalo. we have received Sifumene grace in totality. ubabalo ngokugqibeleleyo. We don't need, we didn't do anything good, Kasenze nto but by the fullness of Christ, ngokuzaliseka kaKristu God release wakhulula uthixo ubabalo kuthi. because you believe in Christ. Njengoba ukholwa kuKristu fumana. Ukuyibona lento onikwe into, You see, when you are given something ungayicelanga. without asking, Hallelujah. Utothatha. you say take. Konsololo. That's what We have happened. received Sifumene grace upon grace. ubabalo phezu Favor kobabalo, upon favor. uthando phezu Blessing kothando, upon blessing. intsikelelo phezu kwentsikelelo, isipho phezu kwesipho. Hallelujah. Amen. When we don't, anything that is not revealed in our spirit Yonke into engatyhilekanga emoyeni can never wethu be activated. ngeze ile nto izaliseke. Let me repeat this. Mandigqibe mandiyiphinde le nto. If this is not revealed to us, Bayityhilekanga kuthi le nto, or if we don't know uba asazi that from okanye the fullness of Christ ekuzalisekeni we have kukaKristu received something, sifumene into, though it is here, nangona ikhona it will ilapha be dormant kodwa ihlale ifihlekele, angeze ibozibonakalise till we get to know it. ngaphandleni sifikelele kuyazini. Hallelujah. A believer Ikholwa has received grace. lifumene ubabalo. Anything that you do, Yonke into you do yenzayo it by grace. uyenza ngobabalo. You don't need your own effort. Akudingeki mizamo yakho, ubabalo luyakuthwala. Grace is your power. Ubabalo ngamandla Grace is your akho. qualification. Ubabalo Hallelujah. Do you know I'm standing here? uyayazi I have no qualification. I don't have qualification bandishumayele, Grace of God kodwa ubabalo lukaThixo is released upon you. lugalelwe phezu Now I kwam. can stand in front of people Ndingama phambi kwabantu and preach the gospel. ndishumayele indaba If I ezilungileyo, went to university, ndibe ngathi ndingumntu oye kumabanga phezulu. because in the fullness of Christ, Ngenxa yokuzaliseka kaKristu sifumene, you have received this grace. ufumene ubabalo. Funeka uyazi loo nto. This grace operates in every sphere of our lives. Olubabalo lusebenza kuzo zonke iinkalo zobomi bethu. It's not only active when you are in the church. Alusebenzi xa ulapha ebandleni In qha, every aspect of kuyo life. yonke indawo ebomini If you bakho. go to the interview, Ba uya kwi-interview, release the grace. thulula Say, ubabalo. I'm going by grace. Ithi ndiya I ngobabalo. know I don't qualify. Ithi ndiyazi uba andifanelekanga kodwa ndenziwa ukuze ndifaneleke. The grace. Thetha When you ubabalo. wake up in the morning, Xa uvuka ekuseni, activate the grace. yenza ubabalo lube active. This day, in this day, Ithi ngolu let suku the grace ubabalo carry me. malundithwale. When you start your day, Xa uqala usuku lwakho, khulula ubabalo. Jeremiah
says, uthi ke the uYeremaya, blessings of God iinceba zikaThixo every morning. zintsha ngeentsuku They will zonke, never fail. azingeze ziphele, because they are backed by the faithfulness of God. ngoba ziqhutywa kukunyaniseka kaThixo. When you wake up in the morning, Xa uvuka ekuseni, release the grace. thulula ubabalo, Activate the grace. thulula ubabalo, Don't dlale phambi kwakho lay it before you, and walk upon grace. uhambe phezu Speak kwalo. the favor of God. Thetha uthando Because lukaThixo, the voices, bazalwane, ngoba kukho amazwi speaking against you. athetha nxamnye I nawe. know what I'm saying. Ndiyayazi le nto What ndiyithethayo, I'm saying, I know. le nto ndiyithethayo The ndiyayazi. voices that Amazwi are speaking against us. athetha nxamnye nathi, These voices are saying, zithi athi ke la let mazwi him not succeed. Let makangaphumeleli, him not, let me not overcome. makangoyisi, Let him fail. Let makafeyile, let him become a tail. makabe Let ngumsila, him be underneath. makabe ngaphantsi. These voices are speaking against what God has La declared. mazwi athetha nxamnye nento uThixo ayithethileyo Because phezu the kobomi word bakho, says, ngoba lithi ilizwi You are the head, uyintloko, not the tail. awunguyanga But the umsila, voice of the enemy kodwa ivoice will yotshaba drag you liza to the kuhlisa place that you don't belong to. lukuse kule ndawo ungafanelekanga uba ukuyo. But when you say, Xa usithi the grace take over, ubabalo malithathe indawo yalo, favor take over, uthando malithathe let the indawo yalo, blessing take over, intsikelelo mayithathe you indawo maintain your yayo, position. ubambe indawo yakho ke ngoku. Hallelujah. I want us to pray. Ndifuna sithandazeni, Speak this grace upon us. sithethe ubabalo phezu kwempilo zethu. God has already declared uThixo seyeyitshilo loo in nto the book of Psalms 92 verse 20. kwincwadi yendumiso. When I pray now, Sizothandaza ngoku. is our prayer point. We have received grace upon grace, favor upon favor. Now, in this verse that you are reading now, we are activating that favor and that grace. Ndumiso Verse 12. 9:2 verse 12. Amalungisa ayakudubula njengosundu. Ayakukhula njengomsedare weLebanon. Thank you. Spell this. Let us Amalungisa, finish the there. Russians shall flourish like palm tree. Amalungisa ayokugqama njengomthi womsundo. Yes. We have because we have received the grace of God. Sinako because sifumene ubabalo lukaThixo. Funeke siqhame siphuhle. The way I see flourish, Ukuphuhla indlela endibona I see ngayo, the flower. ndibona isiqhamo. Intyatyambo, Intyatyambo, yes. iflower. Xa iflower xa la ntyatyambo ingakhuli ingakabi blossom, If the flower is not yet fully drawn kukhule la ababuhle bayo. and that beauty is not yet You revealed, never tell ukuthi iflower. awungeze utsho uba intyatyambo le. But xa seyidubulithe, If it is, okay, masiqala apho. Xa ingekathi, if it's not yet be fully, it will never attract your eyes. uyijongile. You will pass just to. You can think that it's just a weed. Ungacifana nje intsango. Okay. Oh, intyatyambo. Okay. Ngoba Xolisa. ngacaba likhula nje. You will think it's a weed, But they care. but if it is sprung, Uthi uyikhe. you can take it also Omthandayo. and give it to the person you love. So xa ndibona le flower ithe, If you see this wane flower, picture yale this. I have ndinembono wale Uthi vesi. lungisifane balithi. It's righteous supposed to be like that. Yadubula. It's supposed to sprout. Flourish. Yes. Ya flourish. It's supposed to flourish. Flourishing is our portion. Ukuflourisha ke As a ukuphuhla believer. into yethu we have to singamakholwa. flourish. Funeke siphuhle. That was God has declared. Into uThixo ayithethileyo phezu kwempilo zethu. Asifanelanga swama. We are not supposed to hide. Flower swamileyo. You see a flower that is shrinking is not desirable. We have received grace upon Sifumene grace. ubabalo phezu kobabalo. Upon favor. Uthando phezu So that we kothando. become, so that we flourish. Ukuze siphuhle Like a seed, like a palm tree. njengomthi We womsundo. are flourishing and grow higher. Siyaphuhla, siyakhula sibe khulu njengomthi.
Because of the grace of God. ngenxa yobabalo Because likathixo, of his favor. ngenxa yothando lwakhe, Because of his gift. ngenxa yobabalo Because of his lwakhe, blessing. ngenxa yeentsikelelo That zakhe. is our prayer point tonight. Ngumthandazo wethu lowo. Speak the opposite. Yes, Lord. Thetha nxamnye. Yeah. Imeko okuyo mhlambi. The situation that you find yourself in right, it's making you to It's shrink. taking life out of you. Ithatha ubomi It's kuwe. taking your strength. Igqiba amandla yaqoba. But namhlanje zixelele I am a righteous bandililungisa likaThixo. flourish. Ndiyaqama. Hallelujah. I flourish. Ndiyaqama, ndiyaphuhla njengomthi womsundu. Ndiyakhula, ndiyaphezulwa njengomthi Because I carry the grace. ngoba ndithwelwe lubabalo, ndithwelwe luthando. We didn't work for these things. We were given by them so that we may tremble upon things, the things that are pulling us back. We have been given so that we may walk. We walk where it says we cannot enter. You see, people are coming from there and you are going there. And they say, where are you going? I'm going to that office. It's closed. Everything is finished. And you say, I'm going. I will see there. You're wasting your time. But awuchitha ixesha. And you said, we are not the same. There is something that I have received. Ubukuzaliseka kaKristu. Ndifumene ubabalo. There is no door that can be closed in my eyes. Ngoba ndifumene ubabalo. I am destined to flourish. Ndimiselwe ukuze ndiphumelele. No opposing Akho nto voice ilizwi linomelana nam. that shall stay. Elinomelana No nam. opposing voice Alikho ilizwi that shall stay. elinomelana nam. I'm taking inhliziyo kaThixo. I'm speaking the heart of God here. Ndizawuthi kuwe phakama. I want to say, stand up. Suhlala phansi. Don't sit. Suyijonge imeko. Don't look at the situation. My wife knows. Uyayazi umama. So the voices that are opposing us Amazwi achasana nathi maninzi. are too much. Maninzi. We write this application. Sibhale le application. Most of them. Ubuninzi bazo You write, you submit. siyabhala sinikele ngazo. Ibekwe ecaleni. And they take it aside. Athi uMongcwele go. And the Holy Spirit say, Bafonele. call them. Bafonele. Call them. Ndibafonele. And I call them. But here we have received your application. Sifumene ile. Did sithini status saso? What does it say? Tell me the status. Ndixelele uba sithini. Yes, you have received. Uyifumene. Imve apha efowunini. I can hear from the Ukuthi phone. uyayikhangela. He is looking. Uyibeke ecaleni. He has put it aside. Uyayikhangela. He is looking. Athi sitholile. And we have found Ithi it. ewe sithini status? What is the status? You supposed to receive and process. Bekumele uba What is the uyafumana status? uqhubekeke. Sithini status? And it's what the naizolo email. You said the What same have thing received yesterday. it? What uyifumene? Sithini What is status? the status? Sithetha ngegunya. I speak with We authority. have processed the application. Qhubekeka. There is no voice Alikho that can ilizwi stand against me. elinomelana nam. Favor Ubabalo is mine. lolwam. Yes. Uyinceba eyam. Andosho ukuba niyavana. If you cannot know If you awazi that you fight to rise. ba ulwela ukuphumelela. Andazi wazalwane. I don't know, You are saints. dragging me back. Niyanditsalela If you emva. cannot perceive or receive or understand, Ba awunoqonda okanye uleqa awuphakami ngokuhlala you phansi rise by fighting. but uphakama You can ngokuma. never rise. Awungeze uphakame Open your arms. ungisonge izandla zakho. Thatha izixhobo zakho. Yilwela uphumelela. Grace is yours. Ubabalo lolwakho. Lolwakho ubabalo. Fight
yilwa ulwela impumelelo. This is not for the faint heart. Ayo yenhliziyo ebucakacaka, ayo inhliziyo ethambileyo le. Umane uthoba. You always beg. You always beg to the manager. He's closing doors. You are going forward. Why are you bowing? Why are you bowing? Some are coming and go. And the managers close your door. Kutheni? Why do you allow that? Kutheni uvumela lonto? We fight to rise. Silwela ukuphumelela. I said it even in the church. Fight that your voice must be heard. Yilwela ukuze ilizwi lakho livakale. Let your worship ekuhlanganeni kwamakholwa, let it be heard. How long will you sit in the corner? You are just taking what you have been given. You take what has been given. People are worshipping and they give it to you. You don't have nothing. You are filled but you don't want to We give. fight to rise. Silwela ukuphakama. We fight to rise. Silwela ukuphakama. Yes, for the grace is upon us. Ngoba ubaba lo luphezu Favor kwethu. is ours. Luphezu kwethu Gift is uthando. ours. Izipho ziphezu The kwethu. righteous shall flourish. Amalungisa The ayoqhama palm tree. njengomthi You never see womsundu. palm tree. Awungeze umbone umthi womsundu Palm emncinci. tree refuse to grow up to this level. Akavumi lo mthi bahlale esemncinci. Today you see this palm tree like this. Namhlanje uyambone nje. You go next month is here. Ngomso umbone You lapha. go that month is here. Umbone kwesithathu uyenyuka. That is palm tree. Ngumthi womsundu ke lowo. It's flourishing. Uyakhula That is a qhame. believer. Ngumlikholwa ke Wherever you elo. are. Kuyo yonke indawo kuyo. Fight to flourish. Yilwela ukuqhama Sky is not a uphuhle. limit to you. Isky ayondawo ubambeka kuyo. Sky is not a limit to you. Isky ayondawo ubambeleka Abanye kuyo. bathi sky is the limit. Bathi abanye Not for izulu you. hayi kodwa kuwe. You supposed to flourish. Wena funeka ugqame Time is cause uphahle. It say you sprung. Something that is shooting it come by force. That is the righteous. Something that cannot be closed. If you have the gun and you put your hand where the bullet will come, your hand will be pierced. The bullet is piercing. It cannot be stopped. It cannot be stopped. You can shoot in the wall, it will break there. That's how the believer is. He has come. You say he's back now. He's here to trouble us. I'm here, not here to trouble you. That kulapho kumele bawuba khona. Sisahlulelo sakho eso. Nguwe In lowo. the making by God. Ekwenziweni nguThixo. Hallelujah. Uyinto wena phethe dominion. You are something that is carrying dominion and carrying power. You walk like a lion. You are a king. Is a scepter. In the name of Jesus. You are not empty-handed. Awuphathi. You have the sex scepter in your hand. It's the name of Jesus. You don't hear me. As you are walking and the demon look at you and say, he don't know himself, this one. I'm scared of him, but I will not show myself. I will not show myself that I'm scared of him or her. Maybe the challenges. And he's wearing the body of a woman or a man. And say, walk away, and he is moving you from the bus. You say, why this person? They are the small children. Why is taking me away? It's a demon manifesting. He's trying, testing its power to you, and you don't know yourself. Hallelujah. Hallelujah. Tonight the message says, Namhlanje uthi umyalezo from the fullness of Christ, ekuzalisekeni kukaKristu sifumene, we are not empty. asikhoze, We have a portion, sinesahlulelo, the grace, ubabalo, the favor, uthando, the blessing, insikelelo, the gift. izipho All these four zonke zizone are empowering us ziyasimele, ziyasixhobisa ukuze siphuhle, to grow. sikhule. Hallelujah. Amen. Let us please stand, saints, and Masimeni bangcwele sithandazeni, asking God sicela uThixo to make this grace
this manifest. senze olubabalo luzibonakalise ezimpilweni zethu. The challenge you are facing, Andiyazi umcelimngeni ojongeni but nawo, that challenge is equal to the grace of kodwa lo challenge God. iyalingana You might be facing a nobabalo. stubborn situation, Maybe ujongeni nesimo a esinzima, condition that makes you cry, leyo meko ikwenza ukhale, but you can speak like Hezekiah kodwa ungathetha on njengoHezekile, the veil of dry bones. njengoba wayethetha emathambeni omiliyo, wayethwele And he ubabalo, prophesied, and he waprofeta, said to the dry bones, wathi emathambeni omileyo, mathambo omileyo, buyelani ekuphileni. he speak the flesh Wathetha inyama, is upon dry bones. wathetha inyama He phezu kwala speak the mathambo, spirit wathetha upon umoya dry bones. phezu kwamathambo It is omileyo. us, bazalwane. Sithi ke Through abo this bangcwele, favor, ngolu we can babalo, speak to the dead situation singathetha nesimo esifileyo, and you command it to come back to life. usiyalele basize ekuphileni. In your family, Efemelini yakho, susonge izandla. don't fold your hand Abesifa. when they are Susonge dying. izandla. Don't fold your hand Abehlupheka. when they are in Bebanjwa poverty. inhlupheko. When they are in poverty, Thetha ukuphila. speak life Phezu kwempilo zabo. upon them. Yijike i-direction Change yefamily the yakho. direction of your family. Libhekise empumelelweni. It is, direct it in success. Libhekise empumelelweni. Direct it in Because success. you carry favor. Ngoba unobabalo Carry phezu kwakho, grace. unenceba, You carry gift. uthwele iziphiwo. Masithandazeni.